Kanongere kugusuhuza kandi nguhereza ikaze ndavuga wowe dukomeje kugenda tubana kuri uyu muyoboro mugari wa Rwanda Daily News TV. Birumvikana neza cyane ko iyo tugarutse kuri uyu muyoboro mugari wa Rwanda Daily News TV tuba tuje kugenda tubakereza amakuru menshi cyane biba bikomeje kugenda bibera ahangaha ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko cyane cyane tukibanda ku ntambara ikomeje kugenda ihuza izi nyeshyamba z'umutwe M23 ndetse n'abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Kwikubitiro muri aya makuru yacu kandi ndaza kukubwira ko MONUSCO yatangiye guherekeza abasirikare ba SADC ibikorwa biri kubera mu mujyi wa Goma. Iyi nkuru ndayikubwira ku buryo burambuye, ariko kandi turerekeza ahitwa Ibukavu kubwire ko intambara yakomeje kugenda ifata indi ntera kuhera ku munsi w'ejo kugezana n'aka kanya, amasasu akicicikana, amasasu acyumvikana ahangaha Uvira naho turahagera ku buryo bukomeye cyane. Nkubwire ko Uvira rwose ibintu bikomeje kugenda biba ibindi. Andi makuru ntarenza ingohe ndakubwiye nuko ndibuze kukubwira ko abasirikare b'abarundi bamaze kugenda bagira ubwoba bwinshi cyane, ndetse bakaba banatangiye kwigomora kubera urupfu rw'umujenerali warubayoboye ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu mujenerali bamwita Generali Bizoza. Aya makuru nayo ndayakubwiraho ku buryo burambuye. Turerekeza ahantu bita Ibutembo, mubwire ko Ibutembo hakomeje kugenda habera imirwano ikomeje kugenda ihuza izi nyeshyamba z'umutwe wa M23 ndetse n'abasirikare ba FARDC. Turaza kwerekeza mu mujyi wa Bunia turebe byinshi igisirikare cya UPDF guturuka mu gihugu cya Uganda zikomeje kugenda zikora. Ayo nguko ni munyemerere aya makuru yacu tuyagarukeho ku buryo burambuye, ariko mbere yo kuyagarukaho ku buryo burambuye mbanze mbasabe gukora subscribe, mukarayikinga, mugakomantinga ndetse mukanasharinga kugira ngo amakuru yacu ajye abasha kugenda abageraho gatanu kuri gatanu. Yewe uba ibateguriye aya makuru akaba ari nanjye ukomeje kugenda uyabagezaho. Monyite Mr Kenzo mbahereje ikaze. Reka duhere ahangaha Igoma mbabwire ko abasirikare ba MONUSCO batangiye guherekeza ingabo za SADC ahangaha mu mujyi wa Goma ngo zibe zasubira mu bihugu zaje ziturukamo. Ibingibi kandi bitari kugenda bivugwa rumwe n'abantu badashyigikiye iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe bavuga ko ahubwo ingabo zatangiye gushira ahangaha muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Baravuga ko na Cyril Ramaphosa yatangiye kugenda yiyanura nta nkomyi ava ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi bikavugwa ko ari abasirikare benshi cyane M23 imaze iminsi ikindagura. Ibyo ngibyo bigatuma nyine abakuru b'ibihugu bari bafite ingabo zahangaha ku butaka bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bihutira kuzihakura ku buryo bukomeye cyane. Ni muri urwo rwego rero abasirikare ba South Africa bari ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kugenda bataha ngo kandi mu kimwaro gikomeye cyane, kubera ko Cyril Ramaphosa uyobora South Africa yamaze kubona ko iyi ntambara yaha mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kintu yamugezaho. Abo basirikare rero bari gutaha biyise abasirikare ba SADC kugira ngo babe bava ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aya makuru yo muri South Africa reka tuyaveho, ahubwo twigire ahangaha muri Uvira. Ahangaha muri Uvira ibintu byakomeje kugenda biba ibicika ku munsi w'ejo. Ingabo z'abarundi UPDF zakazaga urugamba zarimo zirugwana mu gisirikare cya M23, ariko kandi ngo abasirikare b'abarundi bakajije urugamba kubera ko bari bamaze kubura umusirikare wabo mukuru wari umaze iminsi ubayobora kuva bagera ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu nguyu nta wundi ni Generali Bizoza waje uturuka ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yandi makuru rero ntarenza ingohe ntakubwiye ni ku ruzinduko rw'ejo uwo bita Ndayishimiye Evariste yari yagiriye mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngo ndetse uru ruzinduko rwaje gufatirwamo imyanzuro myinshi cyane, ngo aho igihugu cy'u Burundi kigomba gukura ingabo zabo ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bitigize bishimisha na gato uwo bita Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo uyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Noneho rero mwokagira Imana mwe ni munyemerere tugere Uvira nanone mbabwire ko ingabo z'abarundi zakomeje kugenda zititira cyane ahangaha Uvira, ngo ndetse zatangiye kugenda zinigumura, ngo zimaze kubona ko iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishobora kuba cyabamaraho abasirikare ku buryo bukomeye cyane. Byumvikane neza ko uru rupfu rwa Generali Bizoza ari rwo ruri kugenda rukora kuri izi ngabo za FARDC ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urupfu rwa Generali Bizoza rwabereye aho bita Uvira mu gihe izi nyeshyamba z'umutwe M23 nyine zari zikomeje kugenda zihangana bikomeye n'aba barwanyi barwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ni munyemerere cyane twiyegerere ahantu bita Bunia
ahangaha nakomeje kugenda hazenguruka ingabo z'Abagande ku buryo bukomeye cyane. Ingabo z'Abagande ziri Uvira ziraganira n'abaturage, abaturage bakazibwira ko bamerewe neza kuva izi ngabo za UPDF zagera ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane hano muri Bunia. Ndakubwira ko abahima batuye cyane cyane muri uyu mujyi wa Bunia baravuga ko mu gihe iki gisirikare cya UPDF guturuka mu gihugu cya Uganda kitari cyagera ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bari babayeho nabi ku buryo bukomeye cyane. Ariko kandi abasirikari nanone ba UPDF baravuga ko nta kindi kibabesheje ahangaha usibye kugenda bagarura amahoro ndetse banagabanya impfu zari zikomeje kugenda zibasira aba bahima, dore ko uwitwa General Muhozi Kayine Rugaba atahwemye kuvuga ko ibyo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zakoreye abahima zigomba kubiryozwa uko zakagenza kose, ngo kubera ko atumva uburyo umuntu yifata akica undi ndetse we akumva ko agomba kwicara ntagende abiryoza. Soreje ahangaha amakuru nari naguteguriye kuri iki gicamunsi, gusa nkwibutse gukora subscribe, commenting, unaliking hasangaha muri comment mba namaze kugenda nguterekeramo link ishobora kukujyana ikakugeza muri groupe ya WhatsApp, aho iyi groupe ya WhatsApp ushobora kuhahurira na benshi baturutse mu bihugu bitandukanye mukagenda muganira uburyo mubona iyi ntambara yaha mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Niho ushobora kugenda usanga amavideo ndetse n'amafoto yo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Jewe uba waguteguriye aya makuru akaba ari nanjye ubukomeje kugenda uyakugezaho. Unyite Mr Kenzo, ndagushimiye.